Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsira kama amar. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruh. Wa nusalli ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik Allah, dengan takdir Allah yang baik ke atas kita, dengan rahmah birrahmah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah memberikan kita ruang untuk berbuat baik. Inilah yang kita ungkapkan di dalam salat, dalam surah Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, menunjukkan tentang azam kita dan ketekunan kita, kesungguhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada kalimah iyyaka na'budu. Akan Engkau kami mengabdikan diri kepada Allah, akan Engkau kami sembah ya Allah, menunjukkan tentang ketekunan kita, kesungguhan kita, azam kita untuk berbuat takarub kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada kalimah yang kedua, wa iyyaka nasta'in, akan Engkau kami minta tolong ya Allah, bahawasanya menunjukkan tentang kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara ini jika tidak dengan rahmah Allah, nescaya seseorang hamba itu tidak boleh memperolehi dua perkara ini, yakni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jika tidak ada rahmah daripada Allah, jika kita mengatakan bahawasanya badan yang sehat ini boleh bertakarub kepada Allah, satu penipuan yang besar. Kerana badan yang sehat ini yang Allah kurniakan kepada kita, kita tidak mampu untuk melaksanakan salat sunat maghrib 2 rakaat. Kerana perkara itu tidak ditakdirkan oleh Allah di dalam hidup kita dan saat kita dihidupkan oleh Allah. Jika kita kata ilmu yang ada pada kita boleh menentukan kita berbuat kebaikan, pengetahuan kita yang begitu banyak sehingga kini kita tidak boleh beristiqamah untuk mengangkatkan kedua tangan kita pada waktu 2/3 malam dalam perintah daripada Allah yang diberi peringatan kepada kita setiap minggu. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Sifat orang yang beriman itu, kata Allah, mereka ini merenggangkan tubuhnya daripada madaji'. Mereka bermunajah kepada Allah, yad'una rabbahum khaufan wa tama'a, hal keadaan mereka ini takut dengan Allah.
Wa tama'a, hal keadaan mereka ini tamak dengan rahmah Allah. Tetapi hakikatnya, dengan rahmah Allah lah kita boleh berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan rahmah Allah lah kita boleh menjadi hamba yang dinamakan syakirun, hamba yang bersyukur kepada Allah. Jika kita pandang daripada perkara ini, tuan-tuan, sebenarnya kita tidak hebat. Ilmu tidak boleh memberikan apa-apa kesan langsung. Kesehatan tidak boleh memberi apa-apa kesan langsung. Masa lapang yang ada pada kita tidak boleh memberi apa-apa kesan langsung. Di dalam kita meletakkan diri sebagai hamba Allah. Kerana jika tidak ada rahmah Allah di dalam hidup kita ini, nescaya tidak akan berlaku kebaikan di dalam perjalanan umur yang Allah tentukan kepada kita. Hikmahnya dirahsiakan bilakah umur ini sampai kepada titik noktahnya. Tetapi kadang-kala kita terlupa bahawa kita ada Allah. Dalam pada kita sujud, salat 5 waktu, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengeluarkan zakat, berulang alik mengerjakan haji dan umrah. Kita lupa bahawa kita ada Allah yang mentadbir kita. Sebab itu di dalam suratul Fatihah diingatkan pada ayat yang kedua, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Allah yang bersifat pentadbir bagi sekalian alam ini. Jika kita belajar ilmu tauhid, dalam kitab-kitab tauhid yang asas, kitab tauhid yang rendah, kitab tauhid yang nipis, seumpama Bidayatul Hidayah, kitab Aqidatun Najin, menjelaskan kepada kita siapa itu alam, apakah itu alam. Di dalam ilmu tauhid menjelaskan supaya setiap apa yang kita ucapkan dan kita buatkan kita faham. Alam, kata ulama tauhid, tiap-tiap perkara yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala namanya alam. Dan sifat bagi alam ini adalah baharu. Dan makna baharu itu, kata ulama tauhid, menerima daripada adam kepada wujud. Asalnya dia tak ada, lalu diadakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menerima wujud kepada adam. Daripada keadaan ia diadakan oleh Allah, lalu satu hari nanti dan satu masa nanti akan ditiadakan oleh Allah. Inilah alam. Lalu kita fikir, apakah aku ni ada sifat itu? Kita kena berfikir, apakah aku ada sifat itu? Jika kita rasa kita ada sifat itu, kita adalah alam. Dan jika kita duduk pada tempat alam, kena ingat bahawa kita ada pentadbir, iaitu Allah. Maka seseorang yang ditadbir, bermaknanya kena akui bahawa dirinya adalah dalam keadaan yang lemah. Dan kita tidak boleh mengatakan bahawa kita bertuankan diri kita sendiri. Aku boleh, aku kuat, aku ada kekuatan, lalu aku boleh buat apa yang aku boleh buat. Aku ada harta, aku boleh buat apa yang aku nak buat dengan harta tersebut. Aku ada kesehatan, aku boleh buat dengan apa yang aku mampu buat dengan kesehatan yang Allah berikan kepada kita. Pastikah orang yang sehat itu mampu sujud kepada Allah? Pastikah orang yang sehat itu mampu membaca kalam-kalam Allah?
Jika kita tanya dalam diri kita, pada hari ini berapa banyakkah kalam Allah yang telah kita baca, dan berapa banyakkah kalam-kalam manusia yang telah kita baca? Mana kalam manusia, Ustaz? Dalam handphone kita berpuluh grup WhatsApp. Berapa banyakkah WhatsApp yang telah kita baca jika kita kira dengan kalam Allah, iaitu Al-Quran? Tuan-tuan, kita kata kita sehat, mampu dan tidak perlu rahmat Allah. Kerana apa saya berkata demikian? Kerana dalam hari ini kita langsung tidak merasakan mengharap rahmat Allah. Siapakah seorang hamba yang mengharap rahmat Allah? Maka kata ulama, seumpama seorang pemuda dan seorang manusia yang tengah lemas di dalam lautan. Ketika itu harapannya terlalu kuat, mengharap pertolongan demi pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, apakah ada perasaan itu di dalam diri kita pada hari ini? Daripada bangun tidur sehingga sekarang, berapakah kekuatan perasaan itu kita mengharap akan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun langsung kita tidak merasainya pada hari ini? Kerana kita rasa aku masih hidup, kita rasa aku ada ilmu, kita rasa aku sehat, kita rasa aku kuat, kita rasa aku mampu, dan kita terlupa yang kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bersifat dengan kidam hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak dimulai dengan tiada. Kita dimulai dengan tiada, lalu diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, jika kita dimulai dengan tiada, apakah yang ada pada kita sedia ada? Jika kita sendiri dimulai dengan tiada, apakah yang ada pada kita sedia ada? Ilmu yang ada pada aku sedia ada. Harta yang ada pada aku sedia ada. Pangkat yang ada pada aku sedia ada. Kekuatan yang ada pada aku sedia ada. Yang bersifat dengan sedia ada ataupun qidam hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita menyadari yang kita ni alam, dan apa yang ada pada kita ini adalah alam, bermakna daripada dulunya tiada lalu diberikan oleh Allah kepada kita. Ilmunya, hartanya, kesehatannya, masa lapangnya. Dan kena ingat, sifat bagi alam itu daripada wujud kepada Adam, satu hari akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saat ini dan perkara ini yang selalu kita lupa di dalam kehidupan kita. Kita tahu yang kita ini makhluk Allah, tetapi kadang-kala kita merasakan bahawa aku berpakai dengan sifat kidam. Ilmu yang ada pada aku tak akan hilang. Harta yang ada pada aku tidak akan hilang. Pangkat yang ada pada aku tidak akan hilang. Kemuliaan yang ada pada aku tidak akan hilang. Kebesaran yang kebesaran yang ada pada aku tidak akan hilang. Yang tidak akan hilang, yang bersifat dengan sifat baqa, itu hanya Allah. Maka selain daripada Allah, ia bersifat dengan sifat fana'un. Harta kita binasa, diri kita binasa, pangkat kita binasa, kemuliaan kita binasa, ilmu kita binasa, kudrah kita binasa, dan semua yang ada pada kita Allah
dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kerana ia duduk pada diri yang binasa. Mana mungkin, tuan-tuan? Kita tak cakap, tapi kita berpegang. Lalu ketika itu kita mula angkuh. Kita rasa pangkat kita kekal, lalu kita angkuh dengan pangkat kita. Tuan-tuan, orang yang angkuh ini diharamkan oleh Allah masuk syurga Allah. Kita rasa kita ada ilmu, lalu kita angkuh dengan ilmu kita. Kita rasa kita ada harta, lalu kita angkuh dengan harta kita. Kita rasa kita ada kesihatan, kekuatan, lalu kita angkuh dengan kekuatan dan kesihatan kita. Dan pada tatkala itulah insan-insan dan diri-diri ini akan dihalau oleh Allah ke dalam neraka Jahannam, khalidina fiha abada. Wa qala an-nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, malam ini saya akan baca nasihat yang kedua daripada kitab Nasaihul Ibad. InsyaAllah, kalau Allah panjangkan umur saya dan Allah pimpin saya dan merahmati saya serta dalam hidayah dan taufik Allah, saya akan terus baca kitab ini nasihat demi nasihat hingga nasihat yang terakhir ketika saya datang ke sebelah utara ini, insya-Allah. Jika Allah berkehendakkan supaya saya dapat menghabiskan pembacaan kitab Nasaihul Ibad ini yang berbentuk nasihat demi nasihat, maka saya akan teruskan sebelum saya balik menemui Allah Rabbul Jalal. Tuan-tuan yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, alaikum bimujalasatil ulama wa istima'il kalamil hukama, fa inna Allah ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmati kama yuhyil arda al-mayyita bima'il matar. كما يحيي الأرض الميتة بالماء المطر. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kamu haruslah bergaul dengan para ulama dan mendengar perkataan hukama, kerana Allah menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah, yakni ilmu yang bermanfaat, sebagaimana ia menghidupkan tanah yang tandus dengan hujan. Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingati kita 1400 tahun yang dulu. Maka Sayyidina Rasul pesan kepada kita, duduklah dengan ulama dan hukama agar kita dapat mendengar akan kalam-kalam hikmahnya. Apa yang terjadi setelah kita mendengar akan kalam hikmahnya, maka hati kita akan hidup seumpama tanah yang tandus yang disiramkan dengan air hujan. Maka kalam ulama ini dan kalam hukama ini seumpama air, kalma'i. Air apa, tuan-tuan? Iaitu air hidayah. Kerana ilmu itu fahuwa nur. Ilmu itu adalah cahaya, kata ulama. Cahaya apa, tuan-tuan? Nurul huda. Cahaya petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang menunjukkan kepada jalan untuk balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kita bukan duduk di dalam alam ini sahaja, tuan-tuan. Selepas ini ada alam yang bakal kita akan pergi dan tuju, iaitu alamul barzah. Saya sampai di masjid, tuan-tuan, Masya Allah. Masuk saja pintu pagar, saya melihat di kiri saya tanah perkuburan. Mereka telah dahulu pergi menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka telah mendahului kita. Mereka telah merasai kematian dahulu daripada kita. Mereka telah dahulu merasai akan alam yang mereka dengar sewaktu hidup mereka. Kita bakal menyusul bersama-sama dengan mereka. Rumah kita yang bertiangkan batu yang tinggi, kelak kita akan bertiangkan 2 tiang daripada batu nisan yang tidak ada siapa pun yang akan memandang dan memujinya. Tiang rumah kita, tuan-tuan, orang datang lalu orang puji. Lawa tiang rumah kamu, cantik tiang rumah kamu. Siapa yang buat tiang rumah kamu ini? Tetapi setelah kita berpindah kepada alam ataupun tanah perkuburan yang di hadapan masjid kita ini, tuan-tuan, tidak ada siapa memuji tiang-tiang rumah kita. Tidak ada siapa mampu dan mahu melihat tiang-tiang rumah kita. Sebab itu apa yang Allah sebut dalam Al-Quran, iaitu Allah apabila saat ajal kita ini, tuan-tuan, hampir, kita akan berkata kepada Allah, laula akhartani, jika bolehlah engkau lewatkan akan kematianku ya Allah. Ketika saat malaikatul maut datang menemui kita, kita berkata kepada Allah, laula akhartani, ya Allah, kalau boleh engkau lewatkanlah akan kematianku ya Allah. Lalu apa yang kita nak buat pada waktu itu? Fa'asaddaqa, ya Allah, aku ingin melakukan perkara yang benar, aku ingin bersedekah, aku ingin jadi orang yang berbuat perkara yang benar, benar pada sisi Engkau ya Allah. Aku tak mahu lagi ditipu dengan nafsuku, ditipu dengan dunia di sekelilingku. Aku tak mahu lagi mensyirikkan Kau ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, kita sememangnya mengatakan kita hebat, tetapi di dalam amalan kadangkala kita menjadi orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya bagi contoh begini, tuan-tuan. Kita tidak mengatakan Allah itu bertempat. Ketika ada orang mengatakan Allah itu bertempat, semua orang marah. Tetapi kita buat Allah bertempat. Di mana, Ustaz? Saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, kenapa sewaktu kita di Raudatu Madinatul Munawwarah, di Raudah yang dijanjikan oleh Saudina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang berdoa di dalamnya maka dimustajabahkan oleh Allah. Lalu kita bersungguh-sungguh meminta, tuan-tuan, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kenapa kita sampai di masjid ini kita tidak menyamai dengan apa yang kita buat di Raudah? Hatta kadang-kala tangan kita letakkan di lutut, tuan-tuan. Tatkala seorang imam mengangkatkan tangannya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan keangkuhan kita, dengan kesombongan kita, kita meletakkan tangan kita di kepala lutut, seolah-olah kita tidak mempercayai ketika aku berdoa di sini Allah mustajabkan doaku.
Kita tak mengatakan Allah bertempat, tetapi kita buat Allah bertempat. Sewaktu di tanah haram, kita cukup takut berbuat maksiat. Sampai di tempat kita galak melakukan maksiat. Kita tak mengatakan Allah bertempat, tetapi kita berbuat Allah itu bertempat. Ketika saat itu kita dimatikan oleh Allah, apakah kematian kita ini diterima sebagai seorang hamba yang tidak mensyirikkan Allah? Ustaz, saya dapat dikebumikan di Madinah, saya dapat Allahu dikebumikan di Makkah. Abdullah bin Ubay kebumi di mana, tuan-tuan? Abdullah bin Ubay ini dikebumikan di mana, tuan-tuan? Sebab itu Allah ingatkan kepada kita, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Sebab itu ulama menyatakan kepada kita, siapakah ulama, siapakah hukama? Maka kata ulama, seseorang yang mahir dengan hukum hakam agama, inilah yang dikatakan al-ulama. Dan seseorang yang mana kata-katanya boleh membawa engkau hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin engkau mendengar kalamnya, engkau semakin kenal Allah, semakin engkau hampir dengan Allah, semakin engkau aqrabu ilallah, hampir, dekat dengan Allah, semakin kau sayang Allah. Maka inilah yang dikatakan al-hukama. Dan ketika engkau bertemu dengan orang yang ada dua sifat ini, maka inilah yang dinamakan kubara. Yaitu orang yang menghimpunkan syariahnya dan hakikahnya. Tuan-tuan, siapakah mereka ini, dan mereka ini membawa kita ke arah mana? Lalu ulama menyatakan, mereka akan bawa kita kepada beberapa sifat ini. Yang pertama, kata ulama, az-zikru. Mereka akan bawa kita sentiasa ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin kita berada di dalam majlis itu, semakin kita ingat Allah. Ingat Allah, ingat Allah. Tuan-tuan, saya tanya diri saya dan tuan-tuan, pada hari ini berapa banyakkah kita telah menyebut kalimah Allahu? Kalimah yang kita tidak mahu endahkan, inilah kalimah yang menjadi penentu sa'adah atau saqawah ketika kita menemui Allah. Ketika kita sedang sakaratul maut, kalimat yang kita tak pedulikan dalam hidup kita, jika dengan kita dapat menyebut Allah, nescaya kita menjadi hamba dalam golongan sa'adah. Maka kita, jika mana kita selalu dipimpin supaya kita ini menjadi hamba yang zakir,
yang bersifat dengan az-zikru, sentiasa sebut Allah, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah. Tuan-tuan, jangan jadi hati yang keras ketika kita disebutkan nama Allah, hati kita langsung tidak merasakan apa-apa. Ketika kita dilaungkan kalimah Allah, langsung kita tidak merasakan apa-apa. Tuan-tuan, jika mana masa hidup ini kita mendengar kalimah ini tidak ada kontak di dalam qalbu kita, ketika kita sakaratul maut, ketika itu orang mentalkinkan akan kalimah ini, la ilaha illallah, kita tak rasa apa-apa tuan-tuan. Kita tak boleh sambut, kita tak boleh ikut. Sebab apa? Ketika dalam hidup kita tak rasa apa-apa dengan kalimah ini. Ketika kita sedang nak bertemu Allah, nyawa kita mula berada di dada-dada kita tuan-tuan, lalu orang talqin dan ingatkan kita dengan kalimah ini, Allah. Kita langsung tak boleh ingat dan kita langsung tak pedulikan, kerana semasa hidup kita tidak memperdulikan asma ini. Kita tak ada rasa apa-apa pun ketika kita menyebut asma ini. Kita tak rasa apa-apa pun kita mendengar asma ini. Kita tak rasa apa-apa pun ketika kita menyebut nama ini dan didendangkan akan nama ini. Maka berkata Syekh kami, jika kamu ingin tahu hubungan kamu dengan Allah, betapa akrabnya kamu dengan Allah, ketika kamu menyebut nama Allah, apakah perasaan kamu pada ketika itu? Jika mana hati kita kosong tatkala kita menyebut nama itu, maka begitulah kosongnya hubungan kamu dengan Allah. Ketika kami bertanya dengan guru kami tentang perkara ini, ya Syekhuna, bagaimana kami ingin mengukur antara kami dengan Allah Rabbul Jalal? Bagaimana kami ingin mengukur hubungan kami dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketika kami salat, ya Syekh, kami tidak merasakan apa-apa walaupun kami mengatakan di dalam salat kami, wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku dengan wajah Allah yang memiliki langit dan bumi. Ketika berlakunya tawajjahtu min haitsu syi'ta, ketika itu kami tidak merasakan apa-apa wahai guru kami. Lalu dia mengatakan, jika engkau ingin mengukur akan hubungan engkau dengan Allah Rabbul Jalal, maka kau sebutlah akan namanya. Dan pada ketika itu engkau akan mengetahui melalui akan zauqimu, engkau akan mengetahui melalui perasaanmu dengan zat yang engkau sebutkan. Ketika lisan kita mula mengatakan Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahu. Apakah perasaan kita seorang hamba
yang mana ada satu perkara besok di dalam jannah Allah, nikmat yang tidak ada boleh mengatasi segala nikmat di dalam dunia ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keinginan seorang hamba menatap wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kata ulama, pada ketika itu ada orang yang dapat dianugerahkan oleh Allah menatap wajah Allah subhanahu wa ta'ala setiap hari. Ada orang yang dikurniakan oleh Allah menatap wajahnya seminggu sekali. Ada orang yang dikurniakan oleh Allah sebulan sekali. Ada orang yang dikurniakan oleh Allah setahun sekali. Dan ada orang yang dikurniakan oleh Allah menatap wajahnya seumur hidup sekali. Maka ketika itu, walaupun kita di dalam jannah Allah, kita dalam satu penyiksaan yang besar. Maka berkata seorang awliya illahi ta'ala, di antara hari raya orang mukmin itu yang disebutkan oleh al-ulama, yang disebut oleh awliya illah, yaitu al-Eid, Eidul Mukminin. Hari raya orang mukmin katanya, yaitu ketika ia dianugerahkan husnul khatimah. Kedua, ketika ia selamat daripada azab kubur, itulah Eidul Mukminin. Ketiga, ketika ia selamat di padang mahsyar, maka itulah Eidul Mukmin. Yang keempat, ketika ia dapat masuk dalam syurga Allah, maka itulah Eidul Mukmin. Dan yang kelima, ketika ia dapat menatap wajah Allah Ar-Rahmanir Rahim di dalam jannah Allah, maka itulah anugerah yang terbesar, kata Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kerana tatkala wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Jibril alaihissalam bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah ingin aku mohon kepada Allah agar ditangguhkan tentang kewafatanmu, ya Habib Allah?" Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah kata, "Tuan-tuan, aku dah tak tahan dan tak sanggup lagi, kerana aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Allah." Nabi yang sayang umatnya melebihi sayangnya seorang ibu. Nabi yang menyayangi umatnya lebih lagi seorang ibu menyayangi anaknya. Tatkala diminta, tatkala ditanya, "Ya Habib Allah, kau nak tak aku tangguhkan lagi kematianmu? Nak tak kau tangguh aku minta dengan Allah?" kata Jibril. Tuan-tuan, kalau Jibril minta takkan tak dapat. Jibril, tuan-tuan, yang minta ni Jibril, tuan-tuan. Jibril, tuan-tuan. Jibril, tuan-tuan. Jibril, tuan-tuan.
Tapi Rasulullah tolak. Rasulullah kata, jangan ya Jibril, jangan minta dengan Allah. Aku dah tak tahan, aku rindu sangat untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, sebab itu ketika ditanya tentang pengenalan Nabi dengan Allah, ulama menjawab begini. Maka ulama mengatakan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal Tuhannya, maka dia kenal dirinya, dan siapa kenal dirinya, maka dia mengenal akan Tuhannya. Bagaimana Nabi mengenal Allah? Nabi mengenal Allah dengan Allah. Ariftu Rabbi bi Rabbi. Ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, maka Nabi menghadap hadrah Allah. Bermula pada saat itulah tuan-tuan, bermula daripada pertemuan itulah tuan-tuan, maka kerinduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah tidak ada batasnya dan tidak ada hadnya. Sehingga sampai saat diwafatnya akan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi menolak untuk dipanjangkan umurnya. Ketika Sayyidina Jibril menawarkan Jabal Uhud menjadi emas untuk dianugerahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menolak mentah-mentah kerana kerinduan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala, kecintaan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah aku ada Allah. Cukuplah aku ada Allah. Itulah yang ada dalam hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, jika tuan-tuan jumpa akan ulama ini yang membawa tuan-tuan ingat kepada Allah, maka peganglah tangannya dan ikutlah apa yang dilaluinya. Kerana mereka akan memimpin tuan-tuan ke arah Allah dan Rasul. Maka kata ulama, mereka tunjukkan jalan ke mana? Mereka menunjukkan akan jalan al-i'jab. Mereka menunjukkan jalan dan cara untuk kita melihat kebesaran Allah, merasa takjub dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, hebat tuan-tuan Allah ini. Tak lama lagi kita akan menyambut Isra dan Mi'raj. Linuriyahu min ayatina. Allah memperlihatkan akan kebesarannya, tanda-tanda kebesarannya kepada kita, supaya kita ini semakin yakin dengan Allah, semakin membesarkan Allah. Ketika kita merasa ajab, merasa takjub dengan Allah, lalu kita sentiasa membesarkan Allah. Allah didik kita dalam salah, awal perbuatan kita bi kalimati takbir. Allahu Akbar. Ya Allah, yang bersifat dengan maha besar Engkau, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah aku hamba yang sentiasa membesarkan Engkau, ya Allah. Ya Allah, jika datang kepada aku perkara yang lain, jangan aku memperkecilkan Engkau, ya Allah. Tuan-tuan, ketika salat kita mengatakan Allahu Akbar. Ketika kita memiliki harta, kita mula memperkecilkan Allah. Ketika kita memiliki pangkat,
kita mula memperkecilkan Allah. Ketika kita mula memiliki ilmu dan amal yang banyak, kita mula memperkecilkan Allah. Kita rasa kita besar. Dengan harta yang ada pada kita, aku besar. Aku orang besar. Aku pangkat besar. Harta aku besar. Sehingga kita terlupa kalimah Allahu Akbar yang maha besar. Hakikat yang mempunyai kebesaran hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada ketika itu, kita menggunakan setiap pemberian Allah, memperkecilkan Allah. Macam mana kita kecilkan Allah, tuan-tuan? Dengan kita melanggar hukum Allah. Kita lawan Allah, kita lawan Allah, kita lawan Allah. Tuan-tuan, kita tak mampu kata kita hebat. Masa yang ada pada kita, umur yang ada pada kita, kita tak bawa banyak pun dengan Allah. Kita tak mampu pun nak berzikir, nak sebut nama Allah, nak berselawat, nak bertahlil, nak bertasbih. Kalau kita tanya diri kita, banyak mana tahlil yang kita dah himpunkan untuk kita bawa balik jumpa Allah? Berapa banyak tasbih yang kita dah baca, yang kita nak himpun, nak bawa balik besok mati jumpa Allah? Berapa banyak selawat yang kita dah baca, yang kita himpunkan, kita nak bawa balik jumpa Allah? Berapa rakaatkah semayang sunat yang kita dah himpunkan, kita nak bawa balik jumpa Allah? Berapa banyakkah sedekah kita daripada harta yang Allah berikan kepada kita untuk kita balik jumpa Allah? Dalam dunia kita pertahankan jawatan kita, tetapi kita tidak mampu mempertahankan jawatan kita sebagai seorang Muslim pada sisi Allah. Dalam dunia kita mempertahankan pangkat kita, tapi kita tak mampu mempertahankan pangkat kita sebagai seorang mukmin pada sisi Allah. Dalam dunia kita berusaha sungguh mempertahankan harta kita jika diambil orang, tetapi kita tidak mampu mempertahankan harta amal saleh kita yang dicuri oleh nafsu dan iblis setiap hari. Di dalam dunia kita sanggup mempertahankan rumah kita daripada dirobohkan oleh manusia dan dirampas oleh manusia, tetapi kita tidak mampu mempertahankan akan rumah kita di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak nak tahan pun mempertahankan harta kita, rumah kita di akhirat. Kita tidak mempedulikannya. Sama ada aku memiliki rumah, harta atau tidak, pangkat di akhirat, aku tidak peduli. Yang aku kisahkan pangkatku dalam dunia, hartaku dalam dunia, rumahku di dalam dunia. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, saya rasa cukuplah setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Dan maka akhir pertemuan saya dengan tuan-tuan, saya ingat guru saya, dia pesan dengan saya, tuan-tuan. Dia kata, Nizam, selalulah kamu belajar untuk ingat Allah, supaya besok mana tahu saat kamu mati, kamu tak lupa Allah. Perkara yang paling kita takut dalam hidup ini, tuan-tuan, ketika kita sangat-sangat menghendaki Allah. Ketika mana? Ketika sakaratul maut. Saat kita perlukan Allah. Tetapi saat itu kita
Lupa, tuan-tuan. Kerana apa kita lupa? Kerana akal fikiran kita telah dipenuhi dengan selain daripada Allah. Akal kita penuhkan dengan perniagaan, sibuk dengan dunia. Akal kita penuh dengan makhluk Allah, manusia. Apa kata orang, tetapi kita tak peduli dengan apa kata Allah. Kita sibuk dengan perniagaan di dalam dunia hinggakan kita terlupa perniagaan dengan Allah. Tijaratan lan taburah, yang tidak akan rugi perniagaan dengan Allah. Kita lupa kerana akal kita penuh dengan makhluk-makhluk di dalam dunia ini. Dengan sahabat-sahabat dalam dunia ini yang selalunya ajak kita melalaikan Allah. Mereka tak pernah ingatkan kita pun tentang akhirat itu sendiri. Kita terlupa tentang sahabat-sahabat jannah kita yang di dalam syurga Allah. Maka Syekh kami kata, belajarlah daripada sekarang masa engkau hidup. Macam mana saya kata, kau belajar ingat Allah dengan cara kau praktiskan dalam hidup kau. Saya kata, guru tunjukkan pada kami. Dia kata, cubalah kau belajar, tarik nafasmu lalu kau tahan nafasmu. Ketika itu kau merasakan seolah-olah engkau sedang berada di dalam ambang sakaratul maut. Dan ketika engkau sedang menahan nafasmu, maka kau ucaplah kalimah Allah di dalam hatimu. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Sehingga semampu-mampumu. Dan setelah engkau tak mampu menahan nafasmu, maka engkau hembuslah nafasmu yang terakhir itu dengan nama Allah yang meniti di dalam bibir hatimu. Ini kata guru kami. Betullah apa kalam ulama dan perkataan di banner-banner masjid, tuan-tuan. Dulu orang letak banner masjid depan masjid kan, semayanglah kamu sebelum kamu disemayangkan, matilah kamu sebelum kamu dimatikan. Belajar-belajarlah rasa mati. Macam mana nak rasa mati? Tariklah nafas, tahan nafas kita. Ketika kita mula sakaratul maut, nafas kita mula sangkut dan tertahan pada ketika itu, kata ulama. Dan berusahalah kamu menyebut asma Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Semampu-mampu kamu, kata Syekh kami, sehinggalah kamu menghembuskan nafas ketika kamu tidak mampu menahannya lagi. Sebab itu orang yang meninggal dunia, kita akan kata Fulan bin Fulan telah menghembuskan nafasnya yang terakhir. Tuan-tuan, itu saja yang dapat saya tinggalkan untuk tuan-tuan pada malam ini. Doakan saya, semoga saya sentiasa dalam rahmat Allah dan Allah pimpin saya, dan Allah sentiasa tunjuk diri saya yang bodoh ni, yang salah banyak dengan Allah, supaya sentiasa dalam keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saya doa tuan-tuan sentiasa dalam pimpinan Allah, hidayah dan taufik Allah, dalam keredaan Allah, dan dipimpin oleh Allah pada jalan yang sebenarnya,
dipimpin oleh Allah seperti mana doa kita di dalam Fatihah, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, pimpinlah kami ya Allah pada jalan Kau yang sebenarnya ya Allah. Pimpinlah jasmani kami dan rohani kami agar kami dapat istiqamah dan berterusan menghadap ke hadrah-Mu ya Allah. Ya Allah, jika kami sesat, jika kami salah, jika kami terpesong pada jalan Engkau ya Allah, tegurlah kami ya Allah. Tariklah semula tangan-tangan ini ya Arhamar Rahimin. Jangan Kau biarkan kami terus dalam kesesatan ya Allah. Jangan Kau teruskan kami dalam kelalaian ya Allah. Kami tak ada daya dan upaya ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami dalam kesyirikan kepada Engkau ya Allah, ikhlaskan pegangan kami ya Arhamar Rahimin, dan teruskan ikhlas akidah kami ya Allah kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Kerana kami tidak tahu bilakah Engkau akan panggil kami untuk menghadap ke hadrah-Mu ya Allah. Satu saat yang Kau rahsiakan daripada kami ya Allah. Ya Allah, ketika kami balik bertemu dengan Engkau ya Arhamar Rahimin, biarlah dan jadikanlah pertemuan kami dengan Engkau ya Allah satu pertemuan yang indah ya Arhamar Rahimin. Satu pertemuan yang Engkau terima kami kembali ya Allah, seperti mana yang Kau jelaskan dalam Al-Quran, irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, kami semua hamba-hamba-Mu pada malam ini mengangkatkan dua tangan kami yang kotor ni ya Allah, yang dosa banyak ini ya Allah. Angkatkan segala bala yang telah Engkau turunkan di muka bumi ini ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bukan kami tidak redha dengan bala ini ya Allah, tetapi kami mohon ya Arhamar Rahimin, kami mohon seperti mana yang telah diminta oleh kekasih kami ya Allah, Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ketika hidupnya ya Allah meminta untuk umatnya agar balak diangkat, agar balak ini ya Allah tidak turun di muka bumi ini ya Allah ke atas umat Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kini Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tiada lagi ya Allah. Ia telah meninggalkan kami ya Allah. Atas rasa kasih kami dengan Sayyidina Muhammad dan umat Sayyidina Muhammad ya Allah, kami mohon ya Arhamar Rahimin, angkatlah bala ini ya Allah yang akan Kau turunkan ke muka bumi ini ya Allah, yang telah Engkau turunkan ke muka bumi ini ya Allah, demi rahmat-Mu ya Allah, demi keredaan-Mu ya Allah. Dengarkan doa kami semua ini ya Arhamar Rahimin. Isma' du'a'ana ya Allah, isma' du'a'ana ya Allah, isma' du'a'ana ya Allah, ya zal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.